Ka pu teni, tuni kho tarik 16 October kum 2020, Jaolin khopi a kin le bong chom hijongle milui ni kimupi a kihoulim tua ka um hi kei jong vangpha hampha ka kisa in, nangni jong damna napeh a Pathen thangvahna ka pen, chule ka ngailutna le ka jana sangtah jong ka hin pe lhon e. Tua ka hin doh nom hon hi, Janglum song, ahilou le Lhan song, Khomol song, henlang ipi ipi a hijongle, nangni hetdol a kum tam, kum 80, 90 lang nahi, na val hon ding ka tahsan in. I pu i pa khang a pat a i chonnam lhah uva hi, song kitungsa, thempu, ahilou le pastor in hitabanga taona mankhum ahilou va ahile, ailhim alhah khum song ho hi kibotdoh ngai am, ahilou le, ipi ti lama, chondohna ana um kha am ti ho chu ka het nom in ahi. Tutua khangthah in achom beh a, Pathen a kona nati uva nabol u le hin tin pu chon pa chon ahi ta pen a. Ailhim lhahsa. Chule, ijakai kibol soh kei a, chua song kiphut kiti hi koima chan a botdoh thei poi. Khel, akhel le thei vam? Akhel thei poi, abol u, akhel le chun abol u ta chu. Cha chu. Hia chu tehse hon ana vet uva khu. Hiche vai hin song hi kiphut hen lang hile, hiche iti hijongle koiman la ro thei taponte tina mun hi ana vet uva ana bol uve. Hia chu athempa jong hi, ailhim kihilou, ju kihilou, ijakai jouse, abon jakei a, aphun sam a, akoi ahi. Hichea chu song atun den ahi. Hiche ailhim kilhahna song chu song ahin, ailhim kilhahna anoiya, phun samna, juti kilit denna, ijakai ho jouse chu, hichu alen pen ahi. Hichu chun mi jong abotdoh ama le avangset sah. Athu chu thil u ahi. Kipa umin Pu Soklun Lunkim Mongkot, Jaolin vangkhoa kona kum 90 val ipu uvin, song chungchanga thu eiseipeh le chung uva kipa thu kahin seiyin, tun ipu, Letkhohem Guite, ama jong Jaolin khomi ahin, ama jong milui khat ahin, ama het dan jong ga ngai u hite. Song kiti hi ipu ipa ten nidang laiya chu hatna song ana tiu hintin. Hiche song hi tulaiya hi min tamtah ana phu hintin. Hijongle phuichang jaona kiti popo hi ipu ipan ajah da chu ipi a ajah da ham. Thuchang toh ailhim kikhih khum a, kiphutdoh a, chonlou ding, aumden dinga abol u ahi. Hichea chu achondoh, aboldoh, asuse, asubel a mai le, asong tum lhun thu hen, ati uva, hichea chu min akichat ahi. Kipa ume, chule tutu dinmun a hi inam sung uva hin boina inei uvin, nangni kum han nahi hon tah jeh a, thusoh le soh jong nahet hon lou maithei, nana het jong nana het kha hon maithei. Ipu ipa ten kum 100 masanga, 1917 le 19 kum thum sunga hi Sapkangte ana doudal uva. Hiche chu kum 100 lhinna song hi C. Aison Pu Chingjapao khomun a hi song ningkum a chu kitung ahitan. Ahile kagam, kapu kapa gam huhbitna dinga tia Janglum song kitungdoh chu Meitei ho ahin, Naga ho ahin, kapu kapa gam ti ancestor land kiti ho hi naman thei lou diu, chule Anglo Kuki War kiti jong hi naman lou diu ahi. Hiche chu nakhel diu, nakhel uva ahile CM hina chu song hondohna ho jong kanei thei ding ahi ti thu hi athah beh in ahung nung kit in, Janglum song jong chu kikheudoh kit a, thuchang kikhel a, hitia kibol hi nangnin nalunggel lhon a ipi um am? Pha nasah lhon am, ahilou ahile hiche thil hithei lou hel beh, inam u gentheina kah a pap kilhun be ding dinmun ihiuve tia nagel lhon am, nalunggel lhon nahin seipeh lhon o, pa teni, pu teni. Eima lunggel jong ahi chom pon. Pen tila pat a lei kisem tila pat a Pathen in ana semsa. Leiset chunga atah pen tah amun thei lou, amut thei lou song ana sem ahi. Hiche a chu ipute ipate uvin, ipi kin hijongle song ana manchah ahi. Thi ngai le chomkhat muna ahi. Song hi atonsot na song hi um ahi. Hijeh chun ana manchah ahin, tua thuthah, lathah, hat mena, seithit mena, bolthei mena, ladoh a, athuchang jong khel ding, alachang jong khel ding, agam jong khel ding, akho jong khel ding kiti ho chu, seithit mena asei uva ahin, hiche vang chu koimacha akingam um ponte, akingam ngam in bol uhen. Agam leiset pumpum a mentha diu ahi. Song hi Pathen thilsem lah lah a song hi athupi pentah, asot thei pentah, apao thei lou ahi vanga chu paochang jouse, ama hin alosuh ahi. Kipa ume Pu Guite pa, nangin jong nalunggel dan in seipeh vo, tutu inam dinmun uva, thil umdan kikhel lah lah ho, adeh deh a song chungchang thu hi. Kei gel a vang chu khel le le ding ahi, ana gol nou jong hi ding ang kaginchat lou. Aphat che dungjuia chu eiho thinglhang mi Kuki chate ho, ini chenna gam u ahi tia hetjingna dinga chu song chu ini tun u ahitan. Huche ahile tunia koi tabang khat in tung thei pouvin ate, athuchang khel u kiti hi ken vang ka oi lou. Ihinau dungjuia itun pau chu kon ipi sei jongle, itunna ding muna chu itundoh uva ahile, idou ding le isumang ding u le asuse dinga hung pang ho chu amahon mo kipoh talou diu ham ti chu kangaidan ahi. Kipa ume, ngaidan hoitah tah akimun. Ahile tutu ahin, thu ijah dungjuiyin, ipu ipa khanga pat a lhan song kitung chu akibodoh ahile, abotdoh penpen chun mo kipoh ding ahi tia, Ailhim thulhahna hihen lang pastor in jong ataokon jongle hiche thuchang chu kimanga song kitung ahitai. Ahile eihon kum 100 lhinna ipu ipa ten, British te galhang te ana dounau kum 100 lhinna, chule inam igamsung u kihuhbitna dinga song ikido. Hiche song eiho le eihon tua hi phatchomna ding lunggel kikhel jeh a, song jong iga kikhel pau hi kon mo apoh tadem? Eikhelsah ho Meitei Chief Minister pa le Meitei Naga hon akipoh dem, akibodoh a kikhel ho, eiho joh hin mo ikipoh diuvem jong chu kahet nom kit e, nangni lunggel dan. Naga te thaneina in kibotdoh hen lang, a Meitei te thaneina in kibotdoh jongle, hichu chu boroh theilou ahi. Ajeh chu aphutna chu eiho ahi. Pathen thu toh kitoh a, Pathen thu toh kitoh a Pathen in iphusah u ahi. Ilung u hi. Hitia ahile, hiche pap chu kon apoh dem ti hi, Ve uvin lang, gel uvin lang hiu le chun. Pap chu, ipu me hi ro me o. Iti kipu da na. Hamjang setna ikiloilut beu hitam. Ikiloilut beu hitam chu. Tu chom ha kiphun hen lang a jo le thu hung so le. Kila do kit tan te ti thei hilou chu. Pu Guite pa nang gel dan. Kei gel dan a vang chu. Min phun uvo ta jong iphu vo nu jong hilou. Min bol uvo ta jong ibol vo nu jong hilou. Ichenna gam u chu, akipat na chu, sap gal do ana ti uva ipu ipa ten. Hiche gal ana douna, ana jona uva kona, hejing na dinga hiche song kiphut chu. Tua min nabol khel uve ta eihon iphu uva, mi thua eihon ibol doh khel uva, eiho chu aphut te maman mo kipu kit diu ta chu. Mi bol doh sah ding, mi thu thua um dinga eihon song itun diu ahile chu. Mo jouse chu eihon kipu kit diu ta chu. Ahile hiche dinmun a eiho aphut a eiho hiu, akibol doh a min ipi sei jongle ikibol doh kha uva. Hitabanga ikinoh phah na, ikinoh phah u dinmun a hin, ipi ti lamdol a hin, inam u hi ahung che jang thei dem. Nangni milui jep hina a kona nalunggel hon, ipi bol leu hen, ikilungto uva, ihung khangtou doh kit thei diu vem. Nangaidan hon nahin seipeh vo. Tua eihon ahat ding le athem ding ikichu jeh u ahi. Chule Pathen hou jong dihtah a ihou diu ahi. Eiho hi, hiche chu malaiya pute pate in, ju ana neh laiya chu, sol ana kho, sa ana ei u, chang ana ei u, chule insa inlhang ana kikom u, khokeng khoje ana kikom u. Laiya chu min, ju neh khang laiya chu, ahile, ju ana neh hen lang ipi ana bol jongle, alung chu alung bep bep hi a, tahi, athem pa chu athem, asei thei pa chu asei thei e, ta ama thu tha mi ana nung ahi. Tua hi asei thei pa hi ideh u ahi ta. Ama sangin sei thiam lang ti hi ikichu jeh uva hi kitoh lou ahi ta. Ikitoh lou ahi. Ahinla, hiche pa hi kitohna ding pentah chu akita le, Pathen in van le leiset ana sem a, mihem ana sem a hi, Lunkim pa le Guite pa ana sem ahi. Khat lamdoh a khat khula hung peng ahi, amani ahi amasa. Tu jong amani hi dong u hen lang mi upa teni hi. Amani thetsah sah na chun, kiche hen lang hen le. Hiche hi thil jouse hung kitoh soh kei kit ding ahi. Ma bep bep ma chu iche nau, itoh nau, ineh nau, ui chu mang louva um ding ahin. Ahat ni kichu le, athem ni kichu lai se vai se um lou ding ahi. Kipa um e, Pu Guite pa nang lunggel dan. Kei gel dan in vang hithei le chu, ipu ipan khenkho eipeh u dungjui hin, upan jong naopa ho lah chun, upa hi dungjui vaihom hen lang, naopa te hon jong mi upa chu doh le kei nei hen lang, hiche chun insung kihoutona dungjuiyin, inoiya ho chu kikaikhom in, kihouto nang hile phante ti hi kei gel dan ahi. Kipa um e, thuman tamtah tah nei seipeh na chung uva kipa thu kasei jin, Pathen in damsel sel in nakoi hen hen o, damsot hen.